आकाशवाणी इम्फाल वाहेंगबम वाशिंगटन पाउ पाजरी अहानबदा मरुइबा पाउ मणिपुर अनौब सरकार अमा सेमनबगी थबक हौरे मुख्यमंत्री नोंथोंबम बिरेनना राज्यपाल फम थादोकपगी सेरोल पिसिनख्रे केंद्रगी मपाल थौरम अमदि शिक्षा राज्य मंत्री डॉक्टर आर के रंजन हाइरी लान नंगनबा युक्रेनदगी भारत मचा खुदिमक असोयांगम थोखंदना लैबाक असिदा पुथोरकपा हाइबसी सरकारगी मपुंगोइबा पांडमनी मणिपुर पुंग कुनमरीदा कोविड के अनाब तरा नाब फकीबगा लोइनना एक्टिव केस की मसिंग चामा यौद्रे प्रधानमंत्री हयेंग गांधीनगर की राष्ट्रीय रक्षा यूनिवर्सिटी मियामदा कथोकनी अमसुंग लैबाक सिनबा थुंगना चथरिबा कोविड की वैक्सीन कापगी खोंजंगदा हौजिक फावदा वैक्सीन डोज कोटी चामा हुंबुद्रा मापल लाख हुंबुद्रा निथोगी मतकता कापख्रे लैबाक असिदा हौजिक ओइबा कोविड-19 की फिबम येंगलगा ताबिबसिंगना लाइसेट असिदगी ngakthoknaba माखागी नियम सिंगाक नचतपिनबा हाइजरी वैक्सीन कापे यारबा मिपुंग खुदिंगमाक सुंसोय सोयदना वैक्सीन कापथोकपियु फेस मास्क उपियु सोशल डिस्टेंसिंग ngakपियु खुद छामदि माइ मिट तरु तनाना थंबियु हौजिक मपुंगैबा पाउ तरानिथोइसुबा मणिपुर विधानसभा मिखलदा बीजेपी न सीट 53 फंगदुना मपुंग फाबा मेजोरिटी ओइखिबगा लोइनना अनौब सरकार सेमबगी मतंगदा खनबा हौरे इम्फालदा लेबा दोलगी ऑफिसता ngasi अयुक मिफम पांगथोखी अमसुंग हौजिक राज्यसिदा लैरिबा बीजेपी मणिपुर प्रदेश की प्रभारी संबित पत्रा न्यू दिल्लीदा दोलगी नेशनल लीडरसिंग उनरुनबगीदमक ngasi नुमिदांग वाइरम इम्फाल थादोखरे राज्य विधानसभा की मिखलदा बीजेपी न चाउन माइ पागलखिबासिदा मियामबु थागतपा फोंदोकलदुना बीजेपी मणिपुर प्रदेश की प्रेसिडेंट ए सरदा देवीना हाई अखोई हौगिबा चाही मंगागी सरकारना प्रजागी ब्लेसिंग पीबीबदगी अखोई करिगुंबा खरदंग अखोई प्रजासिंगी दमक्ता सेवा तौबा ngamjagre aduna amuk lakadoriba चाही मंगागी अखोइना अमुकसु हन्ना अनिसुबा अखोइगी सरकार सेमगदोरिबा सिदा अखोई प्रजासिंगी दमक्ता अखोइना सेवा तौजननबगी थमजरिबा मैनिफेस्टो दे यावरिबा थबक थौरमसिंग अखोई थबकता ओंथोकननबा होनरगा प्रजासिंगी हकथेंगनना यौहन्ननबगी थौदांगदो अखोई पांगथोकनबा होनजगे महागना हाई अनौब सरकार दोलगी हाई कमान का तानरगा सेमगनी अनौब सरकार न मियामगी याइफनबा थबक थौरम कया पाइखतकनी हाइनसु महागना मखा ताखी सरकार सेमबदा बीजेपी बु सौगतपा पांबा दोल सिंह तारामना ओकनी हाइनसु श्रीमती शारदाना हाइखी वाखलोन मानबा दोल सिंह लोइनना चटमिनबगी मतंगदा महागना हाई सरकार सी सुंगसोय सोयदना अखोइगी मेजोरिटी सी लेरबनिना अखोइ यामना अथुबा मतमदा कोइ सरकार सेमनी अदुगा सरकार सी हेक इलेक्शन लोइबगा अखोइगी फॉर्मेलिटीज चीफ मिनिस्टर रिजाइन तौबना चिंगबा तोंगान तोंगानबा कैबिनेट मीटिंग की करिगी जॉब तौबा खोटपा अखोइगी प्रोसीड्यूर तौगदबा सिंग अखोइ ngasi तौखरे नेशनल पार्टी अमा ओइना अखोइगी स्टेट की लेरिबा अखोइ पार्टी लीडर सिंग लोइनना अखोइगी गार्जियन पेरेंट्स हाइबा तारे नेशनल पार्टी की लेरिबा लीडर सिंग हाई कमांड सिंग कोइ अथुबा मतमदा यौरा अकांदा अखोइ फम्मगा अदुगी डिसीजन असी अखोइ लौरकांदा याम थुना अखोइगी अदुमा गवर्नमेंट असी फॉर्म तौगनी अदुना नेक्स्ट गवर्नमेंट फॉर्मेशन दा तोंगान तोंगानबा कोइ हाना चमिनगिबा पार्टी सिंग यावबा नत्रगा यावदबा हाइबसे मसिसु लाकदोरिबा लीडर सिंगी अखोइगी सुगुंबा एडवाइस मखादा अदुमा अमनोबदा मिखल की भोट मसिंग थीबा लोइदना फोल लाउथोखिबगा लोइनना राज्य की मंत्रिमंडलना मखोइगी फम थादोकपगी चेरोल राज्यपाल लागनेशनदा पिसिनबा वारेप लौखरे राज्य की मंत्रिमंडलना मिखल असिबु माइ पाकना पांगथोकनबा होनखिबा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया अमदि मसिगी थबक पुरीबसिंगी मफमदा तौबिमल खंगबा उल्ली मिखल असि निंगथिना पांगथोकनबा कथोकपगा लोइनना कन्ना होनखिबा राज्य सरकार की ऑफिशियल सिंग कर्मचारी सिंग अमदि मरी लेनबा पुनमकपुसु मंत्रिमंडलना थागतपा फोंदोकली मिखल मनुंगदा हिंसागी थौदोक कया थोखिबा दुबुसु मंत्रिमंडलना कन्ना यानिंगदबा फोंदोकली मंत्रिमंडलना मियामना बीजेपी ना लुचिंगबा राज्य सरकार दा थाजबा थंबीबगीदमकसु थागतपा फोंदोकली मणिपुर विधानसभा मिखलदा माइ पाकलबा सेनापति जिला की मिहुतसिंगी मफमदा नागा पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन एनपीओ ना नुंगाइबा फोंदोखरे चेरोल अमदा जिला अदुगी याइफनबा मदि चाखतनबगीदमक
mai paklaba mirep sing aduna honarak pathabak khudingmakta NPO na mateng panggani hairi miyam puna nungsi chanana laiminabada sokhangadaba amadi hingsagi thawong amata chathabida nabasu lupasina apil tawri handaki mikhalasida hana mantri oyam labi nupi ama yauna nupi mirep mangana mai paklakpada all manipur nupi marupna nungaiba phongdokli zero lamada nupi mihut sing asina mantri oirabadi raija sigi nupi sing namayok nariba khudong chadaba khara makhaidi kokhanba ngamlagani hairi nupi mihut sing asina nupi singi oiba akhanaba dabi sing pukhanaba amadi nupi gi sentok hengat hanaba akhanaba thaurang natraga scheme kaya paikhatnaba honabada asanba miyeng thanbinabasu zero lasina hairi voter singna shakti sinarabanina handaki tam asidadi senja thumja laitaba sarkar ama oihenchi haina CPI Manipur State Council na hairi Imphal thokpa zero lamada dolasina hai BJP na sarkar sungsoi soidana paigada lairabanina afaba mukhyamantri ama khallaga afaba laingak shasan laihanbinaba apil tawri Mukhyamantri Nongthomban Biren Singh ngasi Raijapal Laganesanda mahaki pham thadokpagi serol pisinkhre Raijapal nasu madu lauksinbaga loinana mathangi Mukhyamantri khandriba phawba caretaker oina thabak punaba Sri Birenda haiki Maragasida Kaisamthong Kendragi Independent Mirep oina karakhiba Nisikanta Shapamna ngasi Raijapalda mahakna BJP bu sagatpagi serol pisinkhre Kendra ki mapal thoramam di Shiksha Raja Mantri Dr. R.K. Ranjan Nahairi Lal Nanglaba Ukraine dagi Bharat macha khudingmak aswai angam thokhandana laibak asida puthorak pahaibasi sarkar gi mangjil thaba pandamni Ukraine da laiba Bharat macha sing laibak asida puthorak pagi matangda Dr. Ranjan hai Lal Nanglaba Ukraine dagi ngarang phawbada mahiroi sing yauna punna Bharat macha lising tarama palom laibak asida puthorak kre Pradhanmantri Narendra Modi amadi Russia gi Rashtrapati anina yanakibagi matungina laibak aduda laiba Bharat machasing haujek Poland ga lonaba ngamkhai paring da puthorakle ngarangsu Bucharest dagi Bharat macha chama nifutaruk mireibang macha kuntaret yumda loiba hui hodong na singba kaya ga loinana laibak asida thunglakhi laibak aduda Bharat machasing chi thahuba yawrasu mari lainaba singda pau pibinaba Dr. Ranjana hairi Ukraine ga Russia ga gi lan marakta leiba ko Indian citizen sing maruena satra sing akoina evacuation tawsi ngarang phawada approximately 19,000 gumbagi satra si amasung Indian citizen including foreign nationals akoina evacuate tawngame with the advice of the Prime Minister Shri Narendra Modi ji even a single Indian citizen se awawa yahondana lokthok pai se ko gi pandamni Indian citizen left out over horaba adorgadi akogi mission gi leiriba koida hana advisory note issue to the palliba correspondent singduda haibiraga koi lokthonaba honagani haibasimaga mayamda ithamjari Laibak asina ningtamba phangkiba chahi humbudra manga surakpagi palan thoram Azadi ka Amrit Mahotsav ki saruk ama oina numit manga ni chumne chathagadaba Rajashri Bhaigachandra Solo Dance Festival hayengdagi Imphal gi JN Manipur Dance Academy da horagani tabiriba pawasi Akashvani Imphal dagini Manipurda ngarang nungthil pung ani dagi ngasi nungthil pung ani phawbada COVID ke anoba case 15 thengaki positive oiba mioi amata laikhirabagi paw leite Raijagi Haksel Bibang ngasi thoki bachero lamada hai punna sample chanipan marfu test tawbada mioi 15 adu positive oiba thengnakhibani positive oibagi sang sada amadasmik tariat ni masiga loinana Raija sigi apunba positive case ki masing lakama lising kuntra taruk samapal humpuni thoi shure Haujik phawbada laikhidaba COVID positive oiba migi masingna lisingani chama tara taruk shure Hairiba matamasigi manungda COVID ki anaba tara naba phaki naba pharakpagi sang haujik chada marfudrani pandasmik ahum nipal yaure haujik Raija sida COVID ki active case marfudrama pal leiri Imphal gi Thangal Bazar gi Sulap Manaki Naga Nalada ngarang numidang wairam pung taruk aduai da gyan manglaga taduna leiramba chahi 65 rom suraba masak khangdaba nupa ama city police ki kangbuna Imphal gi rimsta laikan nanaba pukhatki adubu doctor namhak sire haiki city police ki cherola mana hai nupa adu phut manga inchi mari wangi mamai koidanai mamit mui mayang kangi kulei kusuni Asiba hakchang adu masak khangdok nabagi damak rims ki mokta thamli
Laibak asina ning tamlakpa chahi humbudra manga surakpaga mari reinena pangthokpa Azadi ka Amrit Mahotsav thoramgi saruk ama oina irai numit khudingi akhanaba quiz ki thoram leptana sandoktuna lakli ngasi gi quiz ki damak quiz master da khusin najari Tabiriba singbu ngangom kiran na taram na okshari. Akasvani Imphal gi ipau kangbo masung Rajya gi Art and Culture Department punna sinjaba Azadi ka Amrit Mahotsav quiz program gi 38 shuba episode ki wahang hangjari. Wahang adudi weekly journal amada Rajniti ga mari lenaba article irubagi damak Mahatma Gandhi bo English singa samapan kunithoi gi March 10 ki nungthilda matam madugi British government na faki. Hairiba journal adugi maming kari kawi madugi publisher na kanano. The question is, on the evening of March 10, 1922, Mahatma Gandhi was arrested on charges of sedition by the British imperialist government for writing 3 politically sensitive articles in a weekly journal. What is the name of journal and who was the publisher of the journal? Aikogi email address airimfalnewsquiz@gmail.com da isagi ming laifamamadi contact number galoinana adongi paukum thabirao. Mamangi irai numita quiz program asigi kunthra suba episode ta hangjakiba wahang. Alipur da bomb pokai kibagi case po mapung oina thijaliba DSP Khan Bahadur Samson Alambo English samapan taragi January 19 da Calcutta High Court ki corridor da nomaina kaptuna hatkiba freedom fighter adu kanano. Wahang asiga chumba paukumdi Birendranath Datta Guptani haibasini. Khwaidagi hana chumba paukum pirakkiba miyoi ahum kangachare makhoi singadudi ahanba winner na Naran Konjin Mayai Lakaidagi Yailan Thaunaujamni. Aigi ming Yailan Thanaujam Naran Konjin Mayai Lakaidagi ni I class 8 kajari AIR Imphal News Unit Amadi Art and Culture Anina Sinbiba Azadika Amrit Mahotsav Tajaba yamna nungaizai Satra khoidadi kanabusu yamna phangjai Manipur gi athauba singi warisu taba phangjai AIR Imphal News Unit amadi Art and Culture anibu thagachari. Ani shuba winner na Kwakta Ward number 7 dagi Muhammad Aslam Khan ni. Ahum shuba winner na Khetri Bengun Mayai Laikai dagi Mosina Raji Khanam ni. Winner singda congratulations pijari. Loichalakpada ngasi gi kunthra mathu shuba episode ki quiz ki wahang amuk hananing singjari. Weekly journal amada Rajniti ga mari lenaba article irubagi damak Mahatma Gandhi bo English singa samapan kunithoi gi March 10 ki nungthilda matam madugi British government na faki. Hairiba journal adugi maming kari kawi madugi publisher na kanano. The question is, on the evening of March 10, 1922, Mahatma Gandhi was arrested on charges of sedition by the British imperialist government for writing 3 politically sensitive articles in a weekly journal. What is the name of journal and who was the publisher of the journal? Azadi ka Amrit Mahotsav Palan Thoram ki saruk amoina Assam Rifles ki none battalion na IGAR iski makhada angang singi oiba pipe band display ama none zila ki khumji khulda pangthokre Akasvani Imphal dagi pau tabiri. Pradhan Mantri Narendra Modi numitini ki Gujarat khongchata ngasi ayuk Ahmedabad ta thungkre. COVID-19 laishat laklaba matungda masi mahaki hanba raijadu ki khongchatni Sri Modi bu airport Rajyapal Acharya Devabrata Mukhyamantri Bhupendra Patel amadi makok thongba mantri sing amadi official sing taram okhi Pradhan Mantri na hayeng Gandhinagar gi Rashtriya Raksha University miyam da katokani mangne university asigi ahan bakan vocation thoram da chu yauduna wangangani Laibak sin batung na chathariba COVID ki vaccine kapagi khongjangda hujik phawada vaccine dose koti chama humbudra mapal lakh humbudra ni thogi mathakta kapkhre Haksel Mantraloy na hay ngarang khaktada vaccine dose lakh Tarataruk lising humbudra hundoy hena kapki Loisilakpada COVID-19 dagi ngakthok na ba COVID ki vaccine kapthok pa face mask upa phuttaruk lapna na leiba khut sama di mai mitarutana na thamba haiba asamba thawong sing asi ngak na chapina ba amuk khanna ningsing jari aroi bada maroi ba pau amuk khanna
मणिपुरदा अनौब सरकार अमा सेमनबगी थबक हौरे मुख्यमंत्री नोंथोंबम बिरेन राज्यपालदा फम थादोकपगी चेरोल पिसिनख्रे केंद्र की मपाल थौरम अमदी शिक्षा राज्य मंत्री डॉक्टर आर के रंजन हाइरी लाल नंगलबा यूक्रेन दगी भारत मचा खुदिंगमाक असोय अंगाम थोकहंदना लैबाक असिदा पुथोरकपा हाइबसी सरकार की मपुंग ओइबा पांडमनी मणिपुरदा पुंग कुनमरीदा कोविड के अनाबा तरा नाबा फखिबगा लोइनना एक्टिव केस की मसिंग चामा यौद्रे प्रधानमंत्री हयेंग गांधीनगर की राष्ट्रीय रक्षा यूनिवर्सिटी मियाम कटोकनी लैबाक सिंबा थुंगना चथरिबा कोविड की वैक्सीन कापगी खोंजंगदा हौजिक फावदा वैक्सीन डोज कोटी 154 लाख 92 की मथक्ता कापख्रे पाउ लोइजरे।